Kózlerińiz tiyip qalmasın, ázizler, kózlerińiz tiyip qalmasın. Bir jaǵınan ájayıp kvartira, ya bahasına, ya jay jaǵdayına kóz tiyip qalmasın. Ázizler, zor, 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 úshinshi etaj, úsh xana, 96 metr kvadrat. Tátibaev kóshe. Artıqsha emociyalarǵa, artıqsha háwliriwler shárt emes. Zor, buyırsın, buyırsın, buyırsın. Eń jaqsı kórgen adamımızǵa taslap qoyamız, eń jaqın aǵayin-tuwısqan, qádirdanlarǵa jiberip qoyamız. Diywalları minvata menen uteplit etilgen eken. Qalatuǵın zatları bar eken, remontında, jay jaǵdayında birde-bir kemshiligi joq eken. 666 million som. Kelisemiz, sóylesemiz, izinde krediti joq deydi. 77 kodı menen 001 96 99 nomerine baylanısıw arqalı házir-aq satıp alıw ilajların, imkaniyatların úyrenip baslay berseńiz boladı. Derlik 99% zatları qaladı deydi. Zor, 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 tamasha. Ideal, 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 ázizler. Bizden uzaqlaspań, sizge oylamaǵan jerde usınday zor imkaniyatlar, ájayıp imkaniyatlar usınıs etemiz. Bizlerdiń eki xanalı kvartiramızdı, Gentramızdı, basqa da sawǵalardı utıp alıwıńız ushın usı kvartiranı satıp alıwıńız kerek boladı. Háreketti baslayıq, ilajların, imkaniyatların kóreyik. Keyingi Nókis qalasınıń usınday háweslerdi keltiretuǵın ájayıp orınlarında kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.